Daddy God, as I settle down this evening to reason the waka of this day, I say make I thank you for the jollyment and the gbege wey equally show. I thank you because you carry me waka comot, you bring me come back safely. Today o, even as I wan go sleep so, I forgive those wey be say dem don wunjure me. According to wetin your word talk for Ephesians chapter 4 verse 32, wey talk say, make una dey do good, make una dey good to one another, dey sorry for people and dey forgive each other, just as God forgive una through Christ. So that even as I wan sleep, I also ask for forgiveness for my own doings, the things wey I no do wella before your presence and before your domot, and for those around me too, the thing wey I no do well for their life, make you forgive me. So as I dey go sleep, make your peace, make e full my heart. In Jesus' name, I don pray. Amen.